Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahillazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu musaddiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amin. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin dan muslimah jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah senantiasa diberi umur yang panjang, kesempatan yang lebih banyak dalam ketaatan. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang terbaik. Karena orang terbaik adalah orang yang umurnya bertambah dan selalu diikuti dengan kebaikan tingkah laku, kebaikan amal soleh, dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat dan salam semoga dilimpah curahkan teruntuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabat dan seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita masuk golongan yang beruntung kelak mendapatkan syafaatnya di yaumul akhirah. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita akan mengkaji tentang pentingnya kita ini selalu berkumpul mendatangi para ulama dan ahli hukum. Maka jangan meninggalkan ulama dan hukama. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bi mujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama fa inna Allah ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmati kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar." Hendaknya kalian, ini sepeninggalku nanti, selalu berkumpul dengan ulama dan mendengarkan ucapan hukama, karena Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkan jiwa yang mati dengan cahaya hikmah, sebagaimana ia menumbuhkan pepohonan tanah yang gersang dengan air hujan. Ini perintah dari Rasulullah agar kita sepeninggal beliau selalu berkumpul di majelisnya para ulama, mendengarkan nasihat para hukama. Kenapa? Karena hati ini kalau tidak kita peroleh, kita dengarkan, kita berikan siraman dengan hatta-hatta hikmah, maka akan menjadi mati. Sebagaimana pohon itu bisa mati tidak disirami dengan air. Dan kalau kita kemudian selalu mendatangi para ulama dan ahli hikmah, insyaallah hati akan menjadi hidup. Karena tanah yang gersang, tanah yang kering, ketika disirami maka tumbuhlah berbagai macam tanaman-tanaman. Kemudian maqalan Nabi jalisul kubara wasailul ulama wa khalitul hukama. Hendaklah kalian berkumpul atau bergaul dengan para kubara atau para wali-wali besar. Kemudian dan bertanyalah kepada para ulama, dan dekatan kalian dengan para hukama atau ahli hukum. Hadis berikutnya, jalisul ulama wasahibil hukama wa khalidil kubara. Berkumpullah dengan para ulama, bersahabatlah dengan hukama, dan dekatlah dengan para kubara. Ini tiga hadis yang saling mendukung, saling menguatkan, menunjukkan betapa pentingnya hidup ini bila kita selalu berdekatan dengan ulama, dengan hukama. Tapi yang berbahagia, Nabi juga mengatakan hadis yang lain,
bahwa al ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah pewaris ilmunya para nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah tidak ada. Yang mewarisi ilmunya adalah para ulama. Dan yang meneruskan dakwahnya juga para ulama. Maka dengan bila meninggalkan ulama tidak akan mendapatkan ilmunya para nabi. Tidak akan mendapatkan arahan, pembinaan, bahkan juga berbagai macam pengetahuan yang mesti kita harus peroleh dari nabi. Nah, nabi sudah tidak ada, maka kita wajib mengikuti para ulama-ulama kita. Ulama adalah orang yang hatinya takut kepada Allah. Dikatakan innama yakhshallaha min ibadil ulama. Sesungguhnya yang paling takut kepada Allah di antara hamba-hambanya adalah yaitu para ulama. Maka ulama dimaksud adalah bukan hanya wong pinter. Wong Jawa ngen istilah jenenge wong pinter, iku jebule dukun. Wong pinter itu sanes para ulama. Kenapa? Ulama adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ilmu yang dia peroleh dan iman yang tertanam kuat di dalam jiwanya menjadikan mereka takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mbok kelasnya profesor profesional ilmune keh jero ning ngrawati karo Gusti Allah niku sanes ulama. Tapi siapa yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala karena ilmu dan pengetahuannya, itulah sesungguhnya adalah ulama. Meskipun dia orang hitam, cuma kerjanya adalah buruh, dia petani, kerjane mantul ning sawah, dia mungkin tukang kuli panggul, namun dia adalah orang yang takut kepada Allah. Itulah sebenarnya hakikat daripada seorang ulama. Makanya alim adalah orang yang mengetahui ilmu, kemudian dia memahami dengan baik dan mengamalkannya dalam kehidupan yang nyata. Itu sebenarnya para ulama. Maka bukanlah seorang ulama manakala ilmunya bertambah namun tidak menambah kemuliaan dan ketakwaannya. Dan sebuah hadis dhaif ini banyak diriwayatkan oleh para ulama yang mengatakan man zada ilman wa lam yazdad hudan ma zadallahu ta'ala ila budan. Siapa ilmunya bertambah, lawan dhewe niku tambah ora ilmune kira-kira? Yakin? Masa seminggu ngundang Ustadz Pitu ora tambah. Seminggu ngundang Ustadz Pitu masalah tambah kebangetan. Nah, dieling-eling niki. Sinten ilmune tambah? Walam jasad hudan neng ora saya genah. Langsung mulai sapa ilmune tambah neng kok amal perbuatane akhlake tindak tanduke kok saya ora genah. Kok sulaya kalih ilmune tebih saking pitedahipun. Disinten entuk pitedah ingkang kathah, dapat ilmu yang banyak, tambah tiap hari, tapi tidak menambah kebaikan dirinya. Mazallahu ta'ala ila bu'dan, maka tidak Allah akan tambahkan kepadanya selain daripada tambah jauh dari kebaikan-kebaikannya Allah, jauh dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, jauh dari surganya Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi dekat dengan nerakanya Allah. Monggo pelan-pelan kita punika untuk ilmu aja nganti wis bar yo bar. Oleh Ustaz nulis sing ngeten iki mah ben iso disinau meneh. Ora malah mung tunjal ning tempat sampah. Ilmu niku aja dibuang, tanggung jawab jenengan abot. Tak agak iki ben sampean jenengan kula tanggung jawab kabeh. Nganti kok buang hisabnya abot. Karena Anda menghinakan ilmunya para ulama. Kula tidak perlu dihormati, tapi hormatilah ilmu itu, karena ilmu adalah warisannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia sing tok lempet di kapal-kapalan itu semua bodi biangat. Aja neko-neko. Lah kayak tulisan kalau tok lempet
Malah tak mungkin ganjel kompor sing miring wis. Dosa murah pitung-pitung. Supaya ilmu itu nambahi pengetahuan kita, menambah kita semakin takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sapa sing tambah ilmune, kudune tambah amalane, tambah wedine marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dimaksud oleh Rasulullah. Sapa tambah ilmune kudu tambah saleh. Wis tanggung jawab niku. Bapak Ibu yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Nah itulah ada sebuah syair mengatakan wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fil buhuril fawaidi. Dadi ya sira ana saben dina ing tambah saka ilmu lan nglangi segaraning faidah. Nah, sing leres kita punika sedina rong dina kudu tambah ilmune. Saben dina ilmune tambah. Nah, kemudian ora mung tambah ilmune, nah neng nggih tambah amalipun. Siji tambah sae amalipun, loro nggih tambah kathah amal salehipun. Nah wong niku kemudian teranggengi to, wong niku saya umur kudu tambah saleh. Jebul mbok mati sakit, mati ning medan pertempuran niku sik kalah cepet surgane dibanding wong sing dikek umur sing luwih lan amale tambah kathah. Umur 40 mati karo wong umur 50 tahun mati amalane padha nang cuma luwih akeh sing 50 tahun surgane tetep dhisik sing 50 tahun. Lah monggo kita punika saben dina tambah ilmu, menambah kebaikan secara kualitas, juga menambah secara kuantitas. Dan jadikan ilmu itu apa? Kanggo nglangi. Berenang di mana? Di lautan kemanfaatan. Tersipun apa? Ilmu itu harus dibumikan dalam kehidupan yang nyata. Ibaratnya iso kita benar belajar nglangi, nglangi yang segoro. Kita bisa mengarungi kehidupan ini dengan ilmu yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang berbahagia, kembali pada ulama. Ulama itu dibagi menjadi 3. Yang pertama, ulama yang sangat ahli di bidang hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Yaitu ulama penasihat yang disebut dengan namanya ashabul fatwa, ahli hukum. Jadi tiang-tiang ingkang ilmunipun itu mumpuni dalam bidang-bidang hukum-hukum Allah, ahli fikih. Dijadikan sebagai penasihat para pemimpin, disebut dengan ahli fatwa. Tadi disebut dengan golonganipun majelis ulama, wong MUI. Di antaranya adalah itu dikumpulkan supaya mereka bisa menjadi penasihat, menjadi pengontrol apa-apa yang kira-kira haram ojo ngantek. Ya, diteruske sing sae supaya dilestarikan. Nah, nang sakniki oke. Majelis ulama malah ora kanggu. Majelis ono neng ora diakoni karo sing ngangkat dhewe. Ibarate nggih mung resmi-resmian tok. Nyatane oke para pemimpin sing nyeleweng, nyimpang, ora dikandani ora do ngrumokke. Nyatane napa? Korupsi ya sambrah-ambrah. Penyimpangan-penyimpangan di mana-mana. Nah, bagaimana seperti ini? Sing dosa sapa nek ulamanya mesti dikandani. Kalau ulama sudah menyampaikan nasihat, sudah memberikan bimbingan, bahkan menyampaikan ultimatum dengan ayat Allah Subhanahu wa taala banyak penyimpangan, nah, maka akan banyak datang bencana. Coba lihat yang paling bawah, hadis paling bawah.
sayati zamanun ala ummati, akan datang satu masa di tengah-tengah umatku itu, satu masa di mana apa? Yafirruna minal ulama, orang-orang pada meninggalkan ulama. Orang gagas ulama dinasehati tetap ora digubris, ora digatekno, dikandani peng 50 jaran ya sraneng omah-omahe. Nganti peng 50 buntet ya mangga ngono-ngono wae. Jarane yafirruna minal ulama. Ketok yo ngaji, ketok yo dituturi, neng bar wis ya wis. Karena saya modelnya jangan ngoten niku. Ketok ngundang pengajian, nekane ustad, pengajian akbar, neng yo bar pengajian yo bar jeneng akbar. Nah, itu. Bar pengajian yo bubar. Nah, ini tetap aja menyimpang, tetap aja mereka berbuat balikannya. Mung resmi-resmian kok. Lho itu undang isi pengajian manten niku nek undang wis 3 sasi. Pak Menjang kula badhe mantu, kula nyuwun jenengan caos nasihat anak kula pas dadi manten. Kula ngentik jam 10 tekan Hotel Dana. Tekan kono tulis Pak mengki sedasa menit tok nggih. Nah, ya lah 10 menit tok ya lah. Entak nasihat ka Rasul gaya acara. Nggih. Mengke kula siapaken. Nah, tak kei ilmu jenenge kul padek, kuliah 400 detik. Kuliah 400 detik. Wis lan nasihati kira ya mung 400 detik, wong dibatasi 10 menit kudu rampung sak dongane. Dongane kula gawe 3 menit. Ya. Kulutume 7 menit, pembukaane 1 menit. Mesti jaga wong loro nang kono. Sing jaga nang kono loro. Pokoke kudu rampung 10 menit. Nang persiapane 3 sasi. Ngomongnya mung 10 menit. Kuwi wis sak dungane sak pembukaane. Akhire mung karek 3 kalimat tok. Nah, terus kalau rampung foto. Kula mulih. Kula digandoli sesuatu, tak buka isine roti. Ana ngamplope 400.000 cocok ya. Ora kaje aku ngene. Iki mengopo aku ngomong nutul 400.000, ora marep blas. Nah, butune 800.000 sisan nang Joko. Atosipun apa? Kadang prihatin iki jane iki ngaji iki malah kaya ngono. Jare pengajian kon nasihati lagune tak hitung 12 lagu. Ning ngajine mung 5 menit. Padahal lagu siji niku 5 menit rata-rata. Nggih mboten. Nah. Wiwit aku ijih bayi. Oh, lagune ngono kuwi. Oh, lagu sungkem. 5 menit. Nah. Terus lagu ada semoga lagu mantan-mantan ning walah. Engko lagu nganti suwe, pasan munggah mung 10 menit. Wis aku langsung mulai. Mulai lah ngopo sose nang kene. Nah, makanya Bapak Ibu daripada cok nek manten. Kira-kira ya nek undang pengajian ya sing patut lah. Aja mung resmian tok. Ngundang kirun wae nek resmian tok. Nah, jadi jangan sampai kita kemudian menjadi orang-orang yang termasuk menyanyiakan ilmu. Kita ini butuh ilmu enggak? Halo? Butuh ilmu mboten? Ilmu setiap oke. Ana mung 14 menit tok dibagi loro. Entuk piro? Wong ajene ilmu niku sing biyen wis dilangi wis lali kabeh. Ya toh? Al ilmu kasir, ilmu itu banyak banget. Wal umru kasir, sementara umur kita cuma pendek. Niki dikai setengah jam. Nah, urung karon lebu kabeh.
Nah, cara mbiyen kan kertasé komplit diobong terus campur karo kopi diombe. Mbiyen sik mlebu ilmune, saiki langsung keracunan. Ya toh. Ya makanya tadi itu, monggo kita pun aja ngantek melayu ninggalke ulama. Wal fuqaha, dan jangan pula meninggalkan ahli fikih, ahli hukum. Sing nerangke iki halal ka haram jenenge fuqaha. Kenapa? Fayabtalihimullah bi salasi baliyat, akan ditimpakan pada kita 3 macam azab. Nah, dene ku meninggalkan ulama terancam dengan 3 macam azab Allah. Apa itu? Ula yarfa'ullahu al-barakah min kasbihim. Pertama, akan dicabut, akan dibuang berkah-berkah dari usaha kita. Kamane ngaten. Adenku nyambut damel. Orang ngerti halal haram, tidak tahu ini wajib, ini sunnah. Wis pokoke golek dit sing penting entuk. Dit haram ora peduli. Duit samar-samar ora peduli. Pekerjaane rapati cetha ora peduli. Sing penting entuk. Enek tukang gojek ngeterke PSK. Nek ngerti PSK ya jadi diangkat kan begitu. Nah, malah jadi maklar sisan lagi. Nah, ini jadi masalah nih. Dari Pak Kam tuh jadi maklar sisan. Awes. Itu 10% malah. Awes. Iki jadi muskilah ngeten iki. Ora mudeng fikih. Dadi rilang berkah. Nah, kita nyambut gawene modele ngawul berkah mboten enten. Kenapa? Kita enggak tahu bahwa haram itu justru akan membuang keberkahan. Halal akan mendatangkan kebaikan. Kita rasa sadar ndonga bertahun-tahun kabul-kabul. Salat kaya gak mumbul-mumbul. Ngopo sebabnya? Ingat, saat Nabi Waqqas pernah datang pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kula mbok didongake." Apa dongane? Mbok kula mang dongane donga-donga kula niku selalu dikabulkan Allah. Jawab Nabi, saat selama sing tok maem tok mimik kuwi halal. Selama yang kau makan dan minum itu halal, yang kau pakai juga halal. Kesibukanmu juga bukan yang diharamkan Allah, pasti doamu dikabulkan. Salatmu ditampa. Neng kesibukanmu perkara sing ora genah. Wis 40 tahun manggah dolanan remi wae. Wis 40 tahun punjul kudu kang ibadah mau moncang mancing ora cetoblas. Sekak ora sekak yo domino. Karaokean wae. 40 niku pun mboten enom melih. Halo. Malam telenge ustate waduh. Iki. Lah niki lah sing ngeten iki dadi gregeti awake dhewe. Dadi sapa wong niku selama sing didhahar, sing diunjul, sing dijaga menika adalah halal. Nyambut gawene ya halal. Niku salate ditampa, dongane dikabulke dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek sing kita padose niku mboten halal. Kesibukan kita nggih mboten halal. Rezeki niku asale ora cetha, parane ya ora genah. Iku sing nyebabke dongane dhewe mboten dipun kabulaken. Bahkan salate ora munggah-munggah ngene Gusti Allah, khusuk dadi angel. Lho, iki jenenge ilang barokahe. Nah, bila dalam dirimu ada perkara yang haram, ibadahmu 40 dina 40 bengi ora ditampa, salatmu gak ditampa, bahkan daging sing tumbuh saka barang sing haram niku bakal manggone ning neraka. Pamela kudu ndang tobat-tobatan nasuha. Niki lho nek ngedohi ulama dadi ngeten iki. Ngedohi pokok dadi ngeten iki. Dadi berkah uripe dadi ilang, mboten enten keberkahan sama sekali. Apa berkah niku? Tumbuh dalam kebaikan. Baik, tambah sae, tambah sae, tambah sae, tambah sae. Itulah namanya berkah. Saya sepuh, ibadahnya saya jejak, saya semangat. Nah, orang malah hilang saka masjid, hilang dari peredaran. Nah, inilah
yang disebut dengan namanya ketidakberkahan. Nah, wasaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihi musultanan dhalimah. Ketika kita sudah tidak peduli dengan ulama lagi, maka pemimpin sing dolim, sing masa itu yang dolim. Ada saya setok pemilihan presiden wis cedhak. Nah, awake dhewe kan umat Islam kon milih sebagaimana yang dituntutkan oleh agama dan diantara ulama kita. Neng saat ini sing dipilih niku sing wani bayar akeh. Ya ta. Jenengan milih pemimpin kok dasare amplope gede. Jenengan nampa amplop supaya kon milih. Niku amplop tok wis dosa meneh duwite barang. Nek wong ngaji mungkin jek pikir-pikir. Neng jumlah wong ngaji karo sing ora ngaji niku pira cacahe? Oke sing ndi? Wong sing ngaji kadang sing ngayale pol. Pemene sing ora ngaji. Ya saiki nyatane sak RT wong 250 lah kakane anggotane wong. Sing ngaji pol-pole 30. Sing ora ngaji 220. Sing ngaji teman-teman ora gelem nampa duit suap. Lah, sing ora ngaji jawabane padha karo Pak Muhammad iki. Rezeki kok ditolak. Rezeki niku disebut rezeki niku kalau pasti halal. Nek ora halal niku boten rezeki niku jenenge musibah. Jenengan kok dikirimi ciu kancane musibah niku. Halo. Tapi nek wong ora ngaji niku malah alhamdulillah coba kan iki. Halo. Ha sing cilaka meneh wis ngaji. Kok ya sik ngeyel iki dit haram. Ora kita niati ya tak tompone iki bismillahirrahmanirrahim. Ora usah datang angkal-angkali. Jangan kita mencari pembenaran. Semua yang sudah halal jelas halal, haram haram. Jenenge duit suap pemilu itu sudah termasuk diharamkan dalam agama kita. Neng gandeng yo ngeyel kabeh. Sing jenenge wong niku nek pertarungan dalam menang kalah. Wong sing dolim mesti piye carane ben menang. Duite tok necul kabeh. Nah, akhire menang. Akhire ade kita menangis ngopo diperes. Wasere wong dolim, pemimpin dolim. Karena sing milih biyen yang penting entodit masan dadi didolimi oleh para pemimpin. Niku salahmu dhewe dikandani karo ulama-ulama yang ngeyel. Jarine dikandani kupinge giatel. Nah, ora cocok. Ya toh. Padahal jelas barang haram itu tidak ada keberkahannya. Akibatnya apa? Ya sudah karena dia ngeyel, dablek, akibatnya apa? Nah, akibatnya mereka menyimpang dan akhirnya mereka dikuasai pemimpin yang dolim. Kalau korupsi di mana? Mana? Wes ngono kuwi. Nek kita milih pemimpin menika sing hati-hati. Istikharah. Walau piye wong kene wong sithik kena akeh, tetep kita tawakal, kita aja berusaha, kita ya dakwah ngandani dulure. Ki nek sing ngaji ki nek perwakilan to niki. Halo. Ki sing ngaji kan sama paling siji. Sing papat turu omah. Lah tugase sing mangkat iki engko ngandani sing nang omah. Nek ora iso kandha nyoh iki diwaca. Lho kan pengajar iki diwaca. Aja jan blas mulih duncalke ngono ta. Ya ta. Iki diwaca. Dipahami, diamalkan gitu kan. Kemudian wasalisah yang ketiga, yang rujuna minad din bighairi iman. Akibat yang ketiga adalah mereka keluar dari dunia atau mati. Gitu. Atau mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo hati-hati niki nek mau meninggalkan ahli hukumnya, meninggalkan para
pemberi fatwa pada mereka. Terus ngagas para ulama, akeh wong mati ora beriman karena banyak maksiat, banyak menyimpang, banyak fasiknya. Ini akibat buruk daripada kita meninggalkan para ulama kita. Nah, tapi yang berbahagia ini ulama pertama yang kadang kita tinggalkan. Nah, ulama kedua siapa? Ulama yang sangat mengenal Allah. Disebut ahli hikmah, al-arif billah. Mungkin nek maca buku-bukune Imam Al-Ghazali. Ahli hikmah masuk kitabnya Ihya Ulumuddin atau Madarijus Shalihin atau Miftahud Darus Sa'adah Ibnu Qayyim. Itu kitab ahli hikmah. Orang yang sangat mengenal Allah sehingga wong ini akhlakipun sae, tawadhu, tunduk, salate mesti khusyuk. Wong sing wedi karo Gusti Allah, kenal kepada Allah, mesti ada di dalam rel yang benar, tidak mungkin menyimpang. Kalau kau bergaul dengan mereka tidak akan sesat. Tapi nek kau tinggalkan mereka, kau akan jauh dari kebenaran, jauh dari bimbingan. Perlu kita monggo nyedak para hukama. Napa kubarok? Kubarok niku wong sing disebut nggih punika wali Allah yang besar. Niku lirikan matanya saja jadi petunjuk. Nek lirikan matane dadi pitutuh apa meneh dawuh-dawuhe para kubarok niki. Nah, jadi para kubarok niku wong-wong sing gadah hikmah yang luar biasa. Dulu saya sampaikan ada namanya Sa'id Al-Bunani, salah satu ahli hikmah dia. Sa'id Bunani niku nek lunga teng pundi-pundi ora tau nginep hotel, nginepe nang kuburan. Nah, awake dhewe nang kuburan. Nah, lek lunga nginepe nang kuburan. Ada kan wedi banget niku. Ada kuburan di sini wong mati, nang pasar malah kendel ade iki. Wong urip kabeh. Dia seperti itu agar ingat kepada Allah. Dan ketika dia tidur dalam sebuah kuburan, tiba-tiba penduduk kuburnya dalam mimpinya bangun semuanya dengan pakaian yang putih-putih, mereka menuju ke jamuan makan. Rasa khawatir, sok nang kuburan kono prasmanan, rasa khawatir. Asalen jenengan termasuk sing entuk prasmanan, sing ngaji sing tenanan. Nek sing ngantuan gak sok prasmanan ngono sok. Terus apa? Enek wong siji sing ora iso melu. Didekati, lho Mas, sampean kok ora melu maem napa? Mah, kula niki dereng cekap pahala kula. Sing kula mboten saged tengrek kotor nggih sing ndongakne kula. Napa jenengan saged nulungi kula? Lah, pripun carane? Kula niki sih gadah bondo. Kula tutip ning ngene kanca kula alamate mriku. Niku nek dingge sedekah insyaallah kula pun sak derajat kalih tiyang-tiyang nika. Derengan ten tiyang sing ngerti nek kula niku pun mati. Nek kula anak sing dungane kula ya berangkat mulih. Lah carane pripun? Kula nulung jenengan kula ora kenal sapa-sapa. Ngeten, Pak. Kula niku gajah sandangan sing nembe kula londreke ning nggon niki. Nggih dereng kula cukup wong mboten ngerti nek kula pun mati. Mungkin mang pendhet teng alamat niki. Nah, sing ngongkon kula ngaten. Mangke enten kelambi sing teng ngriku niku rupane coklat batik. Upamane ngono jadi pikir ado-ado. Ini Pak Kamto niku. Ada coklat. Nah, niki kelambi sing paling dikenal kali sing bondo kula niku. Memang asta tenggene kanca kula sing bondo kula niku mang terangke, mang critake apa sing jenengan pirsani. Nek kula pun pejah, saya sudah meninggal dunia. Nah, posisi saya seperti ini, mohon harta yang dibawa disedekahkan kepada orang-orang fakir dan miskin. Nah, dia bangun. Insyaallah, aku mimpi. Maka bangun pagi langsung bar subuh mangkat goleki alamat sing disebut mau nggih laundry. Ketemu Pak Lambine. Oh berarti mimpinya bener. Pernah mboten dengan mimpi yang mimpinya dalam kenyataan benar? Pernah mboten? Kan jarang. Nah, ada kan dulu orang ahli hikmah. Ahli hik mlebu ning hik karo mamah.
Dari ahli kemana ahli mlebu terus akian mama. Nah, kali iki mah tenan, bener impine niku. Diceritake, terus baju pun dibawa kepada pembawa harta. Diceritake meleh, insyaallah. Intinya benar. Disedekahkanlah harta itu pada fakir miskin. Setelah selesai saat haid dan berjalan menuju ke tujuannya, balik lewat jalan yang sama, nginep di makam yang sama. Ngimpi meneh wong-wong sing padha ning kuburan mau kabeh padha tangi, cah nom sing mau kuwi ora iso mangan awor, wis nglambi banyu nganggo baju putih sing resik, wis melu mangan prasmanan. Karena sedekah tadi, Bapak ini petunjuk buat kita semua bahwa rasa khawatir wedi mati, wong mati niku ning ana prasmanane. Halo. Halo. Neng syaratnya ora entuk ngantuk pas pengajian. Saya ngantuk ora entuk prasmanan, mangane sego bungkus. Matur kadang pun padang, mungkin manfaat. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.